প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. TWF ni Fifth Foundation Day no twi Simna Assembly Constituency Amsini Hasamara Community Hall nogo khlaijak kaisa panda. A pandani bisingtwino MDC Rabindra Debbarma bini salary ni 1 lakh rang mari rwchagwi yapharkha ADC election ni jorao rwchapjakmani Raja Kamio Kakhani rwchapnairokno. Pasalhoro Rajnagar Songotipara amchaio Piyarbari thanani OC Roton Robi Das ni twidulmung bai DCM BLN forensic team ni kwthalaijak chaitokmung bai vehicle checking khlaiwi TR07H0668 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaitham bosta bisingo 60 kg 670 gram sidui kwran. Patimungo arrest khlaijakha khoroknwi borok. Yasolo 36 Santri Bazar Tokmasora ADC village o kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 136 family ni 379 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naharwairok. Bishalgarh guli kokjakmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno phasal horo Gogonnagar amchaini simi arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Chasalo bono hangkor dorbar nogo tisakha Bishalgarh thanani police. Chasalo Panisagorni Ruahati o palaijakha TWF ni Fifth Foundation Day panda manjakha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 130 family ni 390 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang. Phasalo Biswajit Rishi Das mungwi khoroksa borok sak sakno kerosene rwkhlai hor sok sawi thwinani chaitokha. Patimung Dharmanagar Saikabari amchaio patimung yagulo bono puila twlangjakha Dharmanagar sakham nogo, paithago GB sakham nogo tubui tongmani jorao lamao chokha bini langma. Tripura hockey ni luaji samung bai Chasalo Sipahijala Hangkor Donpur Higher Secondary thwngnokhao khaijakha haste beremni Tripura Hockey Senior Women Tournament 2026. Jati kwthar musungni aswkni pandano chengsawi rwkha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. TWF ni Fifth Foundation Day no twi Simna Assembly Constituency amchaini Hejamara Community Hall nogo khlaijakha kaisa panda. A pandani bisingtwino MDC Rabindra Debbarma bini salary ni 1 lakh rangmari check yapharkha ADC election ni jorao rwchapjakmani Raja Kamio kakhani rwchapnairokno. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Hasteni dal bidal thaio palaijakha TWF ni Fifth Foundation panda. Abo hai kheno Simna Assembly Constituency amchaini Hejamara Community Hall nogo palaijakha TWF ni Foundation Day. Pandani puilano bodolni bana tei jati kwthar musungwi aswkni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswkni pandao manjakha Montri Brishaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, Simna TWF Block Committee ni President Gospel Halam, Central TWF ni GS Sibanjali Debbarma, Simna Tipra Motha Block Committee ni President Nirmal Debbarma, Sumili tei Hejamara Sub Zonal Chairman Binoy Debbarma tei Poritos Debbarma no khobwi YTF ni tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino MDC Rabindra Debbarma sakha ADC election ni jorao rwchapjakmani Raja Kamio rwchapmung belai kheno nangkukmani hinwi. Aboni bagwino rwchapmungno chajagwi MDC Rabindra Debbarma bini salary ni 1 lakh check rangni yapharjakha rwchapnairokno. Abai hinwino sakha MDC Rabindra Debbarma. Chini Simna Block TWF je khatung khaja khaiwi tini je oro je chwng Fifth Foundation Day palaimani. Omo unexpect. Mane chwng uansukmani se bara borok oro tini sokphaikha. Tini oro aswk borok tongthok tongma tongma ma aswk phai, phaiglak hinwi tongmani. Karon miya watwi khe tini khe belai khe tungo koyek dino. Hwnkhe nai nai mani belai kheno khatung khaja khlai chini bwrwi rok, chini buma bodol rok belai kheno phaibaikha. Abo bagwi puila o chini TWF ni joto buma bupharokno hambai tei khakchangma ma rwo. Omo hai khlaiwi chwng dophani samungni logo chwng omo hai khlaiwi chwng bwskango teibo samung kwrak khlainani bagwi chwng tei uansuk tongo. Hwnkhe sir, tini nwng je o sokat rima nukmani ya o rwchapmung kwrwngno, abo le boba hai uansugwi rikha de, je o rwchapmungo nwng boba hai kokthai swnamjak ba aswk khe nangjak kha, aborok twi? Obo belai kheno bwkha nangjak kha. Raja kamio kakha, thansani boyar sipkha. Raja jodi kamio kaya khai, thansani boyar aswk siplak kha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano le bagwi maya. O kokthairok wngya khai ba yango paithago nainai di nwng. Nograirokno chwng ki nokphang gosi de mano, abo swngmani. O kokthai Kokborok, o kokrokno ani bwkhao belai kheno vote, mane election age ani bwkhao belai khe hit nangkha. Omono naiwi, obono joto jagano nainai khe Tripurani, bishes khe Kokborok sanai dopharokni bisingo belai khe tongthokma nukjak. Mane saithak hwnkhe chwng election ni swkangno jemon Chief Minister saka, "আমরা দখল করব।" কারা দখল করবে? এটা কি হিন্দু বাঙালি দখল করবে, না বিজেপি দখল করবে, না যারা ওই ইলিগাল মাইগ্রেন্টরা দখল করবে? Abo ekta birat ekta proshno ma hai. Omo bo birat chini borokno bwkha thangsa rikha. O thangsamani no nugwi ang aphuru ang ma saka je bwskangni ang jodi no a jorao jodi ang ma saka kwplai wngkha khai public to ano kwplai khainai ebong jebhabe kwplai khaikha taibo kwbang kwbang vote bai jebo kwplai khaikha. Aboni pore no ang saka ang borokno puila je ani mas ni je manmani borokno ang je manmani ang to 1 lakh, 1 lakh rang borokno rwnai ebong tini bahaino abo joto hisab khaina khe tini program o chwng omo khe chuba kha mantri bai. To omo khe ang 1 lakh rang borokno rwkha. Tei oro bibhinno samungo ma rwkha. To omo sudu borokno rimani ya, borokno borom rimani. Omo hai khe teibo chini rwchap kwrwngrokni khorangni bong je compose khaimani, borok je aswk khe swi kwrwng, nini o je tabuk FM Bru, takhuk FM Bru, omo hai khe Noni Gopal Jamatia, omo hai khe kwbangma chini ba bwskang swkang songrok je bongni a jorani a rwchapmung a jora bai aswk khe gothokgwi rwchapkha, abo chini bebak o thanai je election ni choba bongni rwchapmung belai belai kheno chwngno chubakha. Abo hai kheno ang thinango chini lukurokno jara kha gwnang, maya gwnang, kisa yago puisa gwnangrokno ang sanai. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk chini no chwng teibo chubalai mankha khe chini bisingo teibo kaham khai chwng khlai mano. Hwnkhe abo sudu rwchapmungo simi ya, ang teibo nukha nongni media ni bisingtwi, media ni bisingtwi norok aswk khe kubui kokno abai khaikha. Je abai khaimani bisingtwi joto borok sai mankha. BJP, rang, ri, nini prosason, police, mane joto kichu, onek kichu borok apply khainaikha. Tarpore bo BJP rok a jaga thangwi manliya. Aswk joto thai bai baksa kheno Hejamara o bo palaijakha khatung tongthokni bisingtwi TWF ni songchajakmani sal, TWF ni bisi ba pungmani salno rwgwi. Aswk dal bidal thaio naharjakha samung humung. Bureau Report, Chini Khorang. Phasal horo Rajnagar Songoti Para amchaio Piyarbari thanani OC Roton Robi Das ni twidulmung bai DCM BLN forensic team ni kwthalaijak chaitokmung bai vehicle checking khlaiwi TR07H0668 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaitham bosta bisingo 60 kg 670 gram sidi kwran patimungo arrest khlaijakha khoroknwi borok. Haino hai phekmani manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Rajnagar Biyarbari thanani police. Patimungno twiwi huijak koktwma manjak tongmani hai kheno charsalo Rajnagar Songoti Para amchaini naka checking o asokmani Biyarbari thanani police. Abai jorao no TR07H0668 marini khungsa malkhung Hetaliani simi Rajnagar Niharnagar bwkhak phai tongmani hinwi abai jorao no o malkhungno kasui naitugmani police. Abai jorao malkhung bisingo naitugwi manjakha kaitam bosta bisingo 60 kg 670 gram sidi kwran. Patimung bai kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha police. আমাদের কাছে একটি গোপন সংবাদের খবর আসে যে হেতালিয়া এলাকা থেকে একটি ইকো গাড়ি, যাহার নাম্বার TR07H0668, এই গাড়িটি দিয়ে গাঁজা নিয়ে আসবে রাজনগর নিহারনগরের উদ্দেশ্যে। তখন আমরা এই খবরের ভিত্তিতে সাথে সাথে আমরা executive magistrate, forensic team এবং আমরা একটি অ্যাডভান্স পার্টি হেতালিয়া রোডে মোতায়েন করি। ওই মোতাবেক একটি গাড়ি আমাদের রাজনগর সঙ্গতিপাড়া এলাকাতে আসে এবং ওটাকে আমরা ডিটেইন করি। ওটাতে সার্চ করে আমরা সর্বমোট তিনটি বস্তা থেকে মোট 60 কেজি 670 গ্রাম শুকনো গাঁজা উদ্ধার করি, সাথে দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। তো এই ব্যাপারে আমরা একটি মামলা নিয়েছি এবং ওদেরকে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করছি। রিমান্ড নিয়ে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করব মালগুলো কোথা থেকে এনেছে এবং কোথায় এগুলো ডেলিভারি দেবে। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Biyarbari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo 36 Santri Bazar Tokmasora ADC village o kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 136 family ni 379 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naharbairok. Salbrumno nukjagwi tongo dal bidal bodol yakarwi kami amchaini kwbangkung lukurok Tipra Motha bai kwrwngmani mangpili. Abai kheno asalo 36 Santri Bazar Tokmachora ADC village o khlaijakha kaisa joining panda. A pandani bisingtwino BJP bodolni kwcham MDC Sanjeev Reang ni dudulmung bai 136 family ni 379 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha 26 Bichendra Kolsi constituency ni MDC Kenaram Reang. Abai kheno asalni pandao 26 Bichendra Kolsi constituency ni MDC Kenaram Reang no karwibo manjakha Bichendra Monu South Zonal Joint Chairman Harendra Reang, Minority Cell Chairman Shah Alam, South District TCF President Arup Deb, Tipra Motha former Block President Pratap Reang no khobwi bodolni kubun adongrok. Abai kheno bodolni bana romnai kwtal voters rokno lamjak songmani kok narwkha Monu South Zonal Joint Chairman Harendra Reang. Tini chini 36 Santirbazar Bidhan Sabha antargoto South Tokma village. Tini ro joining program. Joining program o chini join khe phainai 136 family, 379 voter. 136 family and 379 voter. Bibhinno party, BJP ba CPM, duita party ni tag khe chini Tipra Motha o join khe. Boni kok bo se goto 6-7 bochor, 8 bochor BJP party kheya, BJP party kheye te South Tokma ni MDC babu, chini SMDC Sanjit babu no borok vote riye kwplai kheya. Kintu 5 bochor bini khomota thaka kalin tini South Tokma o na ekta market stall tangha, na ekta community toilet ni bebostha tongo. Abodui ma kunu karjokari nukya. Arma ebong BJP no pura asta haraye tini Maharaja leadership je party, Tipra Motha party, aro boro join khe phai. Tini ro program o chini phaiya maya phaiya, chini ro 26 Bichendra Kolsi ni MDC, chini Sir Kenaram Reang ni netritwo o, tini bo chini joining program to naithoma khe khemaya. Jara tini jora o join kheya ko tongnai rok, nang joto tini Tipra Motha join khe phaidi, chwng no most welcome, jekunu somoi chwng no lasao, Tipra Motha party o kuno hingsa kwrwi, Tipra Motha Party o kunu dol birodhi karjokolap kwrwi, Tipra Motha Party chwng jotono lasao, Tipra Motha Party kunu jati ke bujai na, Tipra Motha Party ekta rajnitik party, Tripura rajyoni gorib minority borokno chwng help khenai, sob somoi chini MDC sir Kenaram Reang no ang sahajyo mainai, bini netritwo o chini Santirpada Bidhan Sabha kendroni je somosto TWF phongto, YTF, Tipra Motha, TISF, joto wings o chini minority rok phano chwng sahajyo khenai, je phuru osubida hwnkhe bini pase o chwng thanai. ADC o Tipra Motha haphango achukmani simino bubagrani hamjakma tei Tipra Mothani samungno chajagwi salbrumno kami amchaini lukurok Tipra Motha bodolni bana romlai tongkha hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Bishalgarh guli kokjakmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno phasal horo Gokulnagar amchaini simi arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Chasalo bono hangkor dorbar nogo tisakha Bishalgarh thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha lai thangnai March talo Bishalgarhni khoroksa contractor ni nogo guli kokjakmani patimung patimani. A patimungni yagulo Bishalgarh thanao khlaijakha FIR. Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi patimungni mastermind no Ranabir Debnath no arrest khlaimani police. Aboni yagulo Ranabir Debnath no police rimano tonwi kok sungprekjakmani, aboni yagulo patimungo kwrwngjak tongnai tei khoroksani mung kasawi phaimani. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai tei khoroksano Manipur amchaini simi arrest khlaijakha. Chasalo bono hangkor dorbar nogo tisakha Bishalgarh thanani police. আপনারা জানেন, গত মার্চ মাসে বিশালগড় থানাতে একটা গুলিকাণ্ডের ঘটনা ঘটেছিল, যেটা সমগ্র বিশালগড় মহকুমাতে আলোড়ন সৃষ্টি করেছিল। তো ওই কেস কানেকশনে আমরা গতকাল রাত্রে গোকুলনগর এলাকা থেকে আরেকজন মূল অভিযুক্তকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি। তাকে আজকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করছি পুলিশ রিমান্ড এবং টিআই প্যারেডের জন্য। হ্যাঁ, এই মামলায় আরো বাকি যারা অভিযুক্ত রয়েছে, তাদেরও আমরা খুব দ্রুত গ্রেপ্তারের জন্য আমরা ওই যে আইনি পদক্ষেপ, ওই আইনি পদক্ষেপ আমরা গ্রহণ করেছি এবং শীঘ্রই তারাও পুলিশের জালে উঠবে। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno daktino arrest khlaijaknai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Panisagarni Ruahati o palaijakha TWF ni Fifth Foundation Day panda manjakha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 130 family ni 390 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yaphurwi borokno lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang. Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni Fifth Foundation Day palaijakha Chasalo Panisagarni Ruahati o. Pandani puila bwkhakno pandao manjaknai naruairokno lamjak sogwi naharjakha. Aswkni pandao manjakha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang, Tipra Motha Minority Cell ni achukphang Shah Alam no khobwi bodolni tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 130 family ni 390 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yaphurwi borokno lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang. Pandao kok sanani thangwi TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang sakha, ha bubagrani samung humungno hamjagwi kami amchaini lukurok Tipra Motha bodolni bana romlaikha hwnwi. সর্বপ্রথমে ধন্যবাদ। আজকে রোয়াতে আমাদের তিপ্রা মথা পার্টির TWF fifth foundation day প্রোগ্রামে, এই প্রোগ্রামে আমাদের যোগদান সভা হচ্ছিল। এখানে 130 পরিবার, 390 ভোটার আজকে দিনে আমাদের সঙ্গে বিভিন্ন পার্টি থেকে, সিপিএম, কংগ্রেস এবং বিজেপি পার্টি থেকে আমাদের মহারাজার পার্টি তিপ্রা মথা পার্টিতে সামিল হয়েছে। আমি তাদেরকে আমার আন্তরিক ধন্যবাদ জানাই এবং সবাইকে যারা আমাদের সঙ্গে যোগদান করেছেন তাদেরকে আমি বলতে চাই যে তিপ্রা মথা পার্টি আমাদের সর্বপ্রথমে পয়লা জাতি হলো পার্টি। আমরা সকল স্তরের মানুষ, যার যার একটা ধর্ম এবং সমাজ আছে, তাদেরকে সুরক্ষিত করার জন্য আমরা বলেছি। তবে এই এডিসি এলাকাতে বিশেষ করে তিপ্রাসাদের, যারা এই রাজ্যের ইন্ডিজিনাস, তাদের সুরক্ষিত জন্য আমরা যে কথা তুলেছি, সেই অনুযায়ী আমরা কাজও করেছি। এবং এখানে যে বিভিন্ন সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যের যে জনগণ বঞ্চিত আছে, যে সমাজ বঞ্চিত আছে, তাদেরকে যারা সমাজে কোনো মানে ন্যায় দেওয়া হচ্ছে না, তাদেরকেও সহযোগিতা করার জন্য আমরা তাদের পাশেও দাঁড়াবো বলে আমরা সব শ্রেণীর মানুষকে একত্রিত করে আমরা যেরকম আগের মহারাজার শাসনকালে আমাদের এখানে কোনো জাতি, বর্ণ ভেদাভেদ থাকে না, এখানে কোনো ধর্মের ভেদাভেদ থাকে না। সেই রকম ভাবে আমরা আজকের দিনে আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে আমরা আগামী দিনে আমরা এইভাবে আমরা শাসন ব্যবস্থা থাকবো, এই করব বলেই আমরা প্রতিশ্রুতি দিয়ে আমরা সবাইকে নিয়ে চলার জন্য আমরা এখানে আহ্বান করেছি এবং সবাইকে জানিয়েছি যে আমরা তিপ্রা মথা পার্টি আগামী দিনে আরো শক্তিশালী হবে এবং আমাদের কাছে আরো যোগদান হবে, এটা আশা রেখে আমি এখানে শেষ করছি। ধন্যবাদ। স্যার, 28-এ যদি আপনারা সরকারে আসেন, তাহলে স্যার জনগণের স্বার্থে প্রথমে আপনাদের কাজ কি থাকবে? আমাদের প্রথম কাজটা হচ্ছে আমাদের টিটিএডিসি এলাকার যে সর্বস্তরের মানুষ এখানে যে বসবাস করেছেন, তাদের সুরক্ষিত করার জন্য আমাদের প্রথম স্টেপ হবে। এরপরে এখানে আমাদের জনজাতি যারা আমাদের ট্রাইবাল পপুলেশন আছে ম্যাক্সিমাম, তাদেরকে তাদের যে অধিকার দেওয়ার কথা ছিল সংবিধানের অনুযায়ী, তাদেরকে ট্রাইবাল রিজার্ভ করে দেওয়া হয়েছে এখানে ট্রাইবালদের সুরক্ষিত করার জন্য। তো তাদের অধিকার এখনো বঞ্চিত আছে, তাদের জায়গা জমিন কোনো এখনো তাদের নামে অ্যালট করা হচ্ছে না। ম্যাক্সিমাম জায়গা এখনো ফরেস্ট ল্যান্ড আছে, 78% ফরেস্ট ল্যান্ড আছে। এই জায়গাগুলা যাতে ল্যান্ড অধিকার আমাদেরকে দেওয়া হোক, এটা আমরা চাই। এবং অন্যান্য ধর্মের মানুষরা এখানে যারা বসবাস করে আছে, তাদেরকেও যাতে অন্যায় না করে প্রোটেকশন দেওয়া হোক, এটা আমরা বলবো, কথা তুলবো। এবং তাদের অধিকারও আমরা, তাদের যে সুযোগ সুবিধা সরকারের পক্ষ থেকে যে পাওয়ার আছে, তাদের যে ন্যায্য পাওয়ার, এটা আমরা পাওয়াইয়া দেওয়ার জন্য আমরা কাজ করে যাই। Hasteni lukurok tabuk Tipra Mothano poito khlaiwi tongkha hwnwi sakha Tipra Motha Minority Cell ni achukphang Shah Alam. আসসালামু আলাইকুম। প্রথমে আপনাদের মিডিয়া বন্ধুদেরকে ধন্যবাদ জানাই। আজকে আমরা পানিসাগর বিধানসভায় রোয়া বাজারে একটা বাজার সভায় আমরা সবাই সামিল হই এবং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন বিধানসভায় যে হারে বিভিন্ন দল ত্যাগ করে আমাদের তিপ্রা মথা পার্টির পতাকা তলে প্রত্যেক দিন ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ দলে দলে জয়েন হচ্ছে। সেই জয়েন আজকে আমরা রোয়া বাজারে 130 পরিবারের 390 ভোটার আজকে আমাদের মহারাজার আদর্শে তিপ্রা মথা পার্টিতে যোগদান করেছে। 2028-এ এক নতুন ইতিহাস ত্রিপুরা রাজ্যে সৃষ্টি করার জন্য এখানে যারা যোগদান করেছেন, এখানে বিভিন্ন স্তরের সিপিআইএম, কংগ্রেস, বিজেপির নেতৃত্ববৃন্দ আছে, আপনারা কথা বলবেন ওনাদের সঙ্গে। এবং আমরা সবাই প্রতিজ্ঞাপন্ন হয়েছি যে 2028-এ ত্রিপুরা রাজ্যে মহারাজার নেতৃত্বে এক নতুন সূর্যোদয় হতে যাচ্ছে, এটা শুধু সময়ের অপেক্ষা। ধন্যবাদ জানাই আমি সকল নবাগত সদস্যদের, যারা এখানে আজকে আমাদের পতাকা তলে সামিল হয়েছে। ধন্যবাদ। Apano khatung tongthokni bisingtwino lukurok phaiwi manjak phaikha, abai kheno tang bwtang bwskangni salo khlaijaknai. Khwaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Phaisalo Biswajit Rishi Das mungwi khoroksa borok sak sakno kerosene rwkhlai hor soksawi thwinani chaitokha. Patimung Dharmanagar Saikabari amchaio patimung yagulo bono puila twlangjakha Dharmanagar sakham nogo, paithago GB sakham nogo tubui tongmani jorao lamao chokha bini langma. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Phaisalo Biswajit Rishi Das mungwi khoroksa borok bithi chamani yagulo sak sakno kerosene pulwi hor soksamani koktwma abohai patimungno nukha hinkhe nokni bororok Biswajitno logi logino twlangkha Dharmanagar sakham nogo, phiyaba Dharmanagar sakham nokni saknairok bono refer khlai rohorkha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Paithago GB sakham nogo tubui tongmani jorao lamao no chokha bini langma hwnwi patimung Dharmanagar Saikabari amchaio. Kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Biswajit Rishi Das ni buma sakha Biswajitni mental health hamya hwnwi. আগে ফেনাইল খাইছে, আগে গ্যাসের ওষুধ চাইছে ভাইয়ের কাছে। ভাইয়ে কইছে, "কিতা হচ্ছে গ্যাসের ওষুধ দিয়া বাচ্চা?" এ অতটুকু বুঝছে না যে হে মরবো। হে তারও গেছে গেছে, আর আমি আমার বাসার কাজে। এরপরে গ্যাসের ওষুধ কয়া সেটা খাইছে ফেনাইল। ফেনাইল খাইয়া এরপর ঘর থেকে কেরোসিন আইনা, কেরোসিন ঢাইল্লা ম্যাচ মারছে। ঘর না, কোনো জ্বালাইছে না, সাইডেই। কেন এরকম করছে, কারণটা কি? কইতে পারি না স্যার। এর ভিতরে এটাই গেছে, মা বাসার কাজ করে, ভাইয়ের বউ তোমার ইয়ে যায়, বিস্কুট বেকারি যায়, আর ভাইয়ের জুগালি কাজ করে, আজকে তুমি আমারে বাসার কাজ করে খাওয়াইলা, পরবর্তী কে আমারে দেয়? ওই টেপ নিয়ে হে মনে হয় টেনশনটা এটা নিয়ে। মেন্টাল ইলনেস আছে। আর মেন্টাল আছে মাথার মধ্যে। এই বিয়ে শাদী করছিল নি? না, বিয়ে শাদী। কি নাম ওনার? বিশ্বজিৎ রসিদা। বয়স কত? 35। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি ধর্মনগর, সাকাইবাড়ি। কালকে কোন সময় ঘটনা? ঘটনা কালকে বিকাল 4টের দিকে। মারা গেছে কোনখানে? মারা গেছে হসপিটাল আনার পরে। তো প্রথম কোন হাসপাতাল নিছিলেন? ধর্মনগর হসপিটাল। তারপরে? তারপরে এখানে নিয়ে। আপনার কি হয়? আমার ছেলে। তো কয় ছেলে? দুই ছেলে, দুই মেয়ে। সে ছোট না বড়? সবচেয়ে ছোট। Patimungno rwgwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura hockey ni luajijakma bai Jasula Sepahijala Hangkor Donpur Higher Secondary thungnok khlao khlaijakha haste beremni Tripura Hockey Senior Women Tournament 2026. Jati kwthar musungni asolni pandano chengsawi rwkha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Asolni pandao hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik no karwibo manjakha MLA Bindu Debnath, Sepahijala District President Council Pintu Aich, Debashish Bhowmik no khobwi kubun adongrok. Pandao kok sanani thangwi hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik hakotorni hockey thungmungni laibumano twi koklam sakha. হচ্ছে ফুটবল নিচে যাচ্ছে না, সব ধরনের খেলাধুলার দরকার। এক একজনের ছেলে মেয়ে এক একটা খেলাতে তার রুচি রয়েছে। সেই হকি, মেয়েদের হকি 1972 সালে থেকে শুরু হয় এবং আমরা 1982 সালে যখন দিল্লিতে এশিয়াড হয়, তখন কিন্তু আমাদের মেয়েরা অংশগ্রহণ করেছিল এবং আমাদের মেয়েরাও হকি খেলাতে পদক জয় করছেন এবং আমরা 2024-এও লাস্ট আমরা পদক ছেলেদের মধ্যে আমরা জয় করেছি। হকি আমাদের জাতীয় খেলা, আমাদের গর্বের খেলা এবং স্বাধীন ভারতবর্ষে প্রথম যদি আমাদেরকে কেউ আনন্দ দিয়ে থাকে, বিশ্বের দরবারে আমাদেরকে রিকগনাইজ করে থাকে, হকি আমাদেরকে রিকগনাইজ করেছে। এবং 1936 সালে জার্মানিকে হারিয়ে আমরা যখন হকিতে জিতলাম, যে মেজর ধ্যানচাঁদকে হিটলার বলেছিলেন যে তুমি জার্মানির নাগরিকত্ব নাও, জার্মানির সঙ্গে, জার্মানি দলে থেকে তুমি হকি খেলো, তোমাকে আমরা কর্নেলের মর্যাদা দিয়ে আর্মিতে যোগদান করাবো, এমন লালচ ওনাকে দিয়েছেন। অনেক কিছু ওনাকে লোভ দেখিয়েছেন। উনি বলছেন, আমি হিন্দুস্তানি, আমি হিন্দুস্তানের জন্য খেলবো, আমি দেশের বাইরে গিয়ে আরও যদি বেশি কিছু আমাকে দেয়া হয়, আমি যাব না, আমার দেশ সর্বোপরি। উনি যে এত ভালো খেলতেন, এবং দুই ভাই রূপকুমার, হ্যাঁ, রূপ সিং ছিলেন, উনি কিন্তু খেলতেন। দুই ভাই কিন্তু এক টুর্নামেন্টে তো এক বিশ্বকাপে ওরা দুই ভাই সবচেয়ে বেশি গোল করেছে, বোধহয় 25টা গোল করেছে, একজনে 13টা, একজনে 12টা। আমাদের সামনে যেমন আমরা, আমি বলি, আমাদের ফুল ফ্লেজেড ভালো করে কিছুদিন আগে আমাদের অ্যাসোসিয়েশনগত কিছু সমস্যা, প্রবলেম ছিল। তো ওই প্রবলেমগুলো আমরা কাটিয়েছি। বিগত বাম পিরিয়ড থেকেই আমাদের একটা এন্টি একটা গ্রুপ ছিল, যার উনি অ্যাফিলিয়েশন রেখে দিয়েছিলেন, আমরা পাচ্ছিলাম না। তা আমরা এই বছরই আমরা দুটো ছেলেদের এবং গুয়াহাটিতে অস্মিতা লিগ দুটো টিম আমরা পাঠিয়েছি under the aegis of Hockey India। তা আমি খুব আশাবাদী যে আমরা অচিরেই আমরা হকি ইন্ডিয়া থেকে আমরা অ্যাফিলিয়েশন পেতে যাচ্ছি এবং ওগুলি পেয়ে গেলে পর আমরা প্রতি বছর আমরা টিম পাঠাতে পারবো। আর টিম যদি আমরা পাঠাতে না পারি, তাহলে আমরা তো ছেলে, এই প্লেয়ারদেরকে আমরা কি বলবো? আমরা যত টিম পাঠাতে পারবো, ততই আমাদের উন্নতি হবে, ততই প্র্যাকটিস হবে। আমি আশাবাদী যে আমাদের ত্রিপুরার হকির ভবিষ্যৎ আমি খুব দেখতে পাচ্ছি উজ্জ্বল। এবং আমাদের, বিশেষ করে আমাদের এই যে সরকার এবং তাদের যে ঐকান্তিক প্রচেষ্টা, এই প্রচেষ্টার সঙ্গে আমরাও চালিয়ে যাচ্ছি কিভাবে আমাদের ছেলেদেরকে উন্নত করা যায়, বাইরে গিয়ে যাতে মানে খুব ভালো রেজাল্ট করে আসতে পারে। আমরা খুব আশাবাদী। যেমন আমি বলি, আমাদের এই সরকার এইবার আসার পরে আমরা কিছুদিন আগে আপনারা দেখেছেন, আমাদের সারা ত্রিপুরায় যে একটাই মাত্র অ্যাস্ট্রোটার্ফ হয়েছে, বাধারঘাট স্টেডিয়ামে, স্বদেশপ্রিয় নন্দী অ্যাস্ট্রোটার্ফ গ্রাউন্ড, ওইখানে আমরা স্টেট মিট করছি, বিভিন্ন ক্ষেত্রে ট্রেনিং করাচ্ছি। তে আমরা আশাবাদী যে আন্ডার 14, আন্ডার 17, আন্ডার 19, হ্যাঁ, আমরা যখন টিম পাঠাতে পারবো এবং অটোমেটিক্যালি আমাদের টিমগুলো শক্ত হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. TWF ni Fifth Foundation Day no twi Simna Assembly Constituency amchaini Hasamara Community Hall nogo khlaijak kaisa panda. A pandani bisingtwi no MDC Rabindra Debbarma bini salary ni 1 lakh rang mari rwchagwi yapharkha ADC election ni jorao rwchapjakmani Raja Kamio kakhani rwchapnairokno. Wasul horo Rajnagar Songoti Para amchaio Biyarbari thanani OC Roton Robi Das ni dui dol Mumbai DCM BLN forensic team ni kwthalaijak chaitokmung bai vehicle checking khlaiwi TR07H0668 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaitham bosta bisingo 60 kg 670 gram sidi kwran. Patimungo arrest khlaijakha khoroknwi borok. Chasolo 36 Santri Bazar Tokmasora ADC village o kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 136 family ni 379 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naharbairok. Bishalgarh guli kokjakmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno phasal horo Gokulnagar amchaini simi arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Chasalo bono hangkor dorbar nogo tisakha Bishalgarh thanani police. Chasalo Panisagarni Ruahati o palaijakha TWF ni Fifth Foundation Day panda manjakha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 130 family ni 390 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TTAADC ni Chairman Bhoboranjan Reang. Phasalo Biswajit Rishi Das mungwi khoroksa borok sak sakno kerosene rwkhlai hor soksawi thwinani chaitokha. Patimung Dharmanagar Saikabari amchaio patimung yagulo bono puila twlangjakha Dharmanagar sakham nogo, paithago GB sakham nogo tubui tongmani jorao lamao chokha bini langma. Tripura Hockey ni luai rijak bai Jasua Sipahijala Hangkor Donpur Higher Secondary thungnok hao khaijakha haste birumni Tripura Hockey Senior Women Tournament 2026. Jati kwthar musungni aswkni pandano chengsawi rwkha hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. Kok silsamung manjak tongmani hai kheno Jasua Teliamura sakhamnok visit khlainani thangkha MLA Kalyani Saha. Visit khlaimani jorao sakhamnokni sepsamno tei kha phurjak wngmani kok sakha MLA Kalyani Saha. Abo hai kheno teibo saimankha sakhamnokni sepsaprok belai kheno hamya hinwi. Sakhamnogo ambulance tongphano ambulance ni sepsap manya hinwi. Sakhamnogo kwrwi bwkhakste head officers Raja Jamatia. Abo hinwi no sakha MLA Kalyani Saha Roy. হাসপাতালের অব্যবস্থাটা নিয়ে একটা আলোচনা চলছে। পাশাপাশি পেশেন্টরা আমার কাছে সরাসরি আসেন, কারণ পেশেন্টের কাছে এমএলএ থেকে দিদি বেশি। এরা দুঃখের কথা বলেন। অনেকদিন আমি এসডিএমও সাহেবকে বলেছি, তিনি কি শুনেন কি বোঝেন কিছু জানি না। আজকে হঠাৎ আমি ভিজিট করলাম, কারণ আমি খবর পেয়েছি ডাইরেক্টর যখন আসেন শুনলে তিনি সরে যান, হাসপাতালের থেকে উনি না বলেন, আবার ছুটিতে থেকে তিনি ওপিডি করেন। অনেক অব্যবস্থা, অরাজকতা চলছে এই হাসপাতালে, অভিভাবক শূন্য, মানুষের কষ্ট, মানুষের ভোগান্তি, এই বিষয়গুলো সরজমিনে দেখার জন্য আমি এসেছি। এসে দেখি ডক্টর সমীর দেববর্মা অনুপস্থিত, without any application, without any notice. এখানে অনুপস্থিত যিনি আয়ুষ্মান ভারতের মেইন কাজ যিনি করেন, তিনি অনুপস্থিত, কোনো ছুটির কোনো অ্যাপ্লিকেশন নেই, কিছু নেই। এরকম ভাবে প্রত্যেকটি ব্যাপারে আমি এসডিএমওকে প্রশ্ন করায় তিনি কোনো সদুত্তর দিতে পারেননি। এবং তিনি নিজেও আউটডোরে পেশেন্ট দেখার জন্য ব্যস্ত হয়ে থাকেন, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন দেখেন না। এবং বেশিরভাগ পেশেন্ট তিনি তার ব্যক্তিগত কোয়ার্টারে, মানে সরকারি কোয়ার্টারে বা ব্যক্তিগত কোনো স্থানে তিনি দেখেন। এইভাবে হাসপাতালে একটা নৈরাজ্যের পরিবেশ তৈরি হয়েছে। পত্র পত্রিকা, সোশ্যাল মিডিয়া এবং বিভিন্ন বৈদ্যুতিক চ্যানেলে আমি দেখে আমি আজকে এসেছি এবং সত্যি আমি ঘটনার সত্যতা আমি পেয়েছি। পুরো বিষয়টা যারা যারা আজকে অনুপস্থিত, বিশেষ করে একজন এলডিসি যিনি আগরতলা থেকে আসেন, সামসিনা, প্রশান্ত সিনহা বা সামসিনা, এদের বিরুদ্ধে আজকে আমি বলেছি শোকজ করতে। আমি director of health Debashree দেববর্মাকে, ডক্টর দেবশ্রী দেববর্মাকে জানিয়েছি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তথা স্বাস্থ্যমন্ত্রী, ওনাকে আমি ব্যক্তিগতভাবে সমস্ত কিছু আমি অবগত করব। তেলিয়ামুড়া হাসপাতালের এই দৈন্য দশা এবং তেলিয়ামুড়া হাসপাতালের এই অরাজকতা, এটা আমি বন্ধ করবই। দালাল চক্র বৃদ্ধি পেয়েছে, তার বিরুদ্ধে আমি অ্যাকশন নেব। এই অ্যাকশন আমার জারি থাকবে। ম্যাডাম, অ্যাম্বুলেন্সের একটা ঘাটতি আছে বর্তমানে তেলিয়ামুড়া মহকুমা হাসপাতালে। অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে দীর্ঘদিন ধরে তেলিয়ামুড়া মহকুমা, সেই ব্যাপারে কি ব্যবস্থা নেওয়া হবে? দেখুন, আমি আমার বিধায়ক এলাকা উন্নয়ন তহবিল থেকে প্রায় 11 লক্ষ বা 9 লক্ষ টাকা খরচ করে আমি একটা অ্যাম্বুলেন্স দিয়েছিলাম। তার আগে আরেকটা অ্যাম্বুলেন্স ছিল। আমার জ্ঞান মতে এখানে দুটো অ্যাম্বুলেন্স থাকার কথা, কিন্তু আপনাদের মুখ থেকে শুনছি বা কিছুদিন আগেও আমি অভিযোগ পেয়েছি যে এখানে অ্যাম্বুলেন্স, যদি অ্যাম্বুলেন্স শর্ট থাকে, আমি অ্যাম্বুলেন্স ব্যবস্থা করব, সেটা রাজ্য সরকারের কোষাগার থেকে হোক কিংবা আমার বিধায়ক এলাকা উন্নয়ন তহবিল থেকে, কারণ আমার টাকাটাও রাজ্য সরকারের টাকা। সুতরাং মানুষকে পরিষেবা দিতে গেলে যেখানেই যেতে হয়, যে দরজায় কড়া নাড়তে হবে, আমি সেখানেই যাব। ওটি বন্ধ দিকে সে আসবে না, সপ্তাহে ওটি একদিন, ওদিন এদিকে সে আসবে না। সে আমার সঙ্গে একদিন অত্যন্ত খারাপ ব্যবহার করছে, not I was there. আমার বদলি করে দেন, বদলি করে। আমি বলতে দীর্ঘদিন আগে যে জিনিসটা আমরা আপনাদের ফান্ড পাই, আপনি জানেন না, ওইখান থেকে আমরা এসডিএম আয়ুষ্মানে কে থাকে? কবে থেকে এই হাসপাতালে? হ্যাঁ? 2022। Teliamurani simi hormani kokthum Chini Khorang. TWF ni Foundation Day no twiwi Mandai Pulinpuro khlaijakha kaisa panda, manjakha MDC Jiten Debbarma, ex EM CG Rupini, ex EM Ramni Debbarma, MLA Biswajit Koloi, TWF ni adongjwk Pabitra Bhakti Jamatia, ex MDC Ganesh Debbarma, Sub Zonal Chairman Shantanu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. TF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Aswk puilano bodolni bana tisawi pandano chengsawi rwjakha, abo hai kheno cake cutting khlaijakha. Paithago pandano twi kok sakha MDC Jiten Debbarma. Tini o sal belai khe muitu khlaijaknai sal, tamoni hwnkhe lai thangnai 2021 o chini bubagrani yak romwi Tripura Women Federation of TWF, chwng buma bodol hwnwi sinijago. O bodol songchajakmani tini bai khe bisiba kamani o salo tini chini o Mandai Palaipur ni je chini TWF block committee ni bisingtwi khlainai, tini oro belai naithothok ebong kaisa ruwajijak. Tini o program no best khlainai kwbangma borokni activities, jemon miya rogo borok kwbangma bazar rogo thangwi tamo clean khlaikha. Tini obo hai khe tini kwbangma jagao tini chini TWF song tini jeba puilani simi tabuksa jora twi bubagrani je uansukma hai kheno tini jeba samung khlai tongo. Obono belai khe ang appreciate ma khlaio. Tamoni bagwi khe tini chini, tamo hwnmano chini society o jeba tini chini buma bodol rok ba buma song tini chini next generation ni bagwi borok jeba khe tini mane nok nukhungno khibiwi nai jeba khe borok tini ha dophani bagwi samung khlai tongmani nugwi ang tini belai kheno bongni wngwi ang proud feel ma khaio, tamoni khe omo hai je chini bwrwi rok tini jeba khe swkangwi phaikha. Tini ang biswas khlaio, tini chini bwrwi rok omo hai khe thansa tongmani bisingtwi chini agami dino chini cherai rokni bobiswtno sunichit khlai tongnani bagwi chini buma bodol song 100 and 100% borok chaitogwi tongo, tai obo chwng salsa chini bubagra je imang obo success khlai thani o chini bwrwi rokni ekdom 100% borokni obodan tongnai, abo ani biswas tongo. Tini aboni bagwi tini o salo ang obono koina muchung haste gwnangwi tini joto lukurokno phaidi, abo je baksa baksa borok lama koroi tongnai rokno chwng obono koina muchung bai se. Chwng party no torjakyawi chini dophano mwthangnani bagwi chini bwrwi rok aswk aguk phaikha, tini chini buma rok aswk aguk phaikha, tini joto lukurokno no ang koina muchungo agami dino omo hai teibo chini bwrwi rokni bisingtwi activity tei chini dophano mwthang thani o boni saktharmung teibo nukjaknani wngthung tei norokbo logi rwnani wngthung, hasteni joto lukurokno ang koinani muchungo. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Rotary Club of Agartala ni luajijakma bai Rajkhor Agulini Orient Chowmuhani o khlaijakha kaisa panda, a pandani bisingtwi five street vendors no rwjakha high quality egg tei chicken cards. Aswkni panda o manjakha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Rotary Club of Agartala ni achukphang Kisloy Ghosh, tangphang Doctor Priyana Das tei Egg Bank representative Rotarian Balmiki no khobwi tei kubun adongrok. হয়েছেন আজ human rights কমিশনের সম্মানিত চেয়ারম্যান জাস্টিস অরিন্দম মহোদয় এবং উপস্থিত সজ্জনমণ্ডলী, আজকে rotary club of Agartala তারা যে প্রজেক্ট নিয়েছে national egg coordination কমিটির সহায়তায়, যে পাঁচটা লাইভলিহুডের জন্য ওনারা দান করবেন, যাতে ওনারা জীবন জীবিকা নির্বাহ করতে পারে। এটা খুব সম্ভবত এই শহরে, খুব সম্ভবত আমার যতটুকু মনে পড়ে যে এটা প্রথমবার হচ্ছে। তো আমি বলবো যে রোটারি অনেক ভালো কাজ করছে গোটা বিশ্ব জুড়ে। তো ত্রিপুরা আমরা একটা প্রান্তিক রাজ্যে আছি, যে এই ধরনের প্রজেক্ট প্রত্যেকটা ডিস্ট্রিক্টে যদি করা যায় এবং বিশেষ করে আমাদের জনজাতি ভাইয়েরা যেখানে রয়েছেন সেখানেও যদি করা যায়, তাহলে আমার কাছে মনে হয় শহর তো ঠিক আছে, শহরের মধ্যেও রয়েছে, বিভিন্ন ইন্টেরিয়রে যদি এইসব প্রজেক্টগুলো করা যায়, বছর বছর করা যায়, পাশাপাশি আপনারা একটা মনিটরিং সিস্টেম রাখবেন যে এগুলো যারা নিচ্ছেন তাদের লাইভলিহুড কতটুকু ডেভেলপ হচ্ছে, এগুলো আপনারা দেখবেন। তাহলে আপনাদের যে উদ্দেশ্যকে সামনে রেখে এই প্রজেক্টগুলো আপনারা চালু করছেন, এবং এটা অসাধারণ উদ্যোগ, আমি বলবো একটা, আবারও বলবো, এটা একটা অসাধারণ উদ্যোগ। এবং এই উদ্যোগের ফলে একদিকে যেমন যারা লাইভলিহুড উন্নত হবে, এবং পাশাপাশি এই রাজ্যের অর্থনীতির একটা গ্রামীণ অর্থনীতির যে যদি গ্রামের মধ্যে পৌঁছানো যায়, গ্রামের অর্থনীতির চেহারাও পাল্টাতে পারে। যদি আপনারা ছোট ছোট মাইক্রো ভাবে যদি সারা রাজ্যে আপনারা পৌঁছাতে পারেন, এটা আপনাদের কিরকম প্রজেক্ট আছে তা আমরা জানি না, কিন্তু আমি অনুরোধ রাখবো যে আপনারা এই প্রজেক্টগুলো এটা বন্ধ করবেন না, বছর বছর আপনারা এটা চালু রাখবেন। আমরা দেখতাম যে অনেক সময় ফ্রিতে খাওয়া শুরু হয়েছিল, যা সম্ভবত রোটারি মনে হয় চালু করেছিল, এটা কতটুকু আছে আমি আছে, তাহলে এটা ভালো, কিন্তু এটা ওই লেভেলে নিতে হবে। যে কোনো একটা খাওয়ার নাম দিয়ে ওই লেভেলে এটা প্রচারে নিতে হবে। এরকম কাজ আপনারা যদি করতে পারেন, তাহলে আপনাদের ক্লাবের যে মোটো, এটা আমি জানি, ক্লাবের উদ্দেশ্য আমি জানি, এই উদ্দেশ্য সফল হবে এবং রাজ্যের যারা অনুন্নত পিছিয়ে পড়া লোক, তারাও উপকৃত হবে। অনেক অনেক ধন্যবাদ আপনাকে। Rajnagar Agulini simi Narayani kokthum chini khorang. Charsal borok khungsa scooty malkhung tei khungsa bike malkhung nahala lai khe thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Gabordi amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha GB sakham nogo. Kwrwngsa eke kwrwngsa thaio salbrumno lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai charsal borok khungsa scooty malkhung tei khungsa bike malkhung nahala lai khe thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Patimung Gabordi amchaio. Abo hai khe lahar patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha Rajnagar Agulini GB sakham nogo. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi sakham nokni saknaini saka patimungo bwsai tei bwslani sak belai deramungo kwlailiya hwnwi. Phiyaba Mondira Debbarma mungwi khoroksani sak belaino dukhu mankha hwnwi. Tabuk Rajnagar Agulini GB sakham nogo Mondira Debbarmano saknai rwjagwi tongmani koktwma. Asalni lahar patimungno nugwi kisasa jorani bagwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kaphla. আমরা যতটুকু জানি, তিনজন পেশেন্ট, সুনীল দেববর্মা এবং তার স্ত্রী মন্দিরা দেববর্মা এবং ওনার বাচ্চা এথেনা দেববর্মা, যে 10 বছরের, ওদেরকে এসছে। ওরা নাকি অ্যাক্সিডেন্ট করেছিল, অটো এবং স্কুটির মধ্যে সংঘর্ষের ফলে এই ঘটনাটি ঘটে। এবং ওরা আনন্দনগর গাবর্দি জেলায়, মানে গাবর্দি অঞ্চলে এখানে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছিল। এর মধ্যে মন্দিরা দেববর্মা অবস্থা একটু গুরুতর, তো ওনার বিভিন্ন পরীক্ষা নিরীক্ষা করতে দেওয়া হয়েছে এবং ওনাকে আমরা ভর্তি করেছি। বাকিদের এত আহত হয়নি, ওদের ভর্তি করা হয়নি আপাতত। আমরা পরীক্ষা করতে দিয়েছি, পরীক্ষার রিপোর্ট আসার পর যদি দরকার লাগে ওদের ভর্তি করা হবে, নাহলে আপাতত মন্দিরা দেববর্মাকে আমরা ভর্তি রেখেছি এবং পরীক্ষার জন্য পাঠিয়েছি। হাতটা এখনো মনে হচ্ছে এটা ডিসলোকেশন হয়েছে, এক্স-রে রিপোর্ট আসার পর সঠিকভাবে বলা যাবে। এখন ওরা এক্স-রে করতে, পরীক্ষা করতে গেছে। Rajnagar Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Agartala Town Committee ni ruwaji chakma bai charsal sarigo palaijakha TWF ni Fifth Foundation Day manjakha Town Committee ni adongrok. Jati kwthar musungwi asalni pandano chengsawi rwkha TWF ni adongjwk song manjakha bodolni adongjwk songno khobwi TISF ni adongrok. Chengthai rwma abo kaisa songcha khlai rwmani tini o sal. Haini bagwi chwng kaisa a dino chwng, a dino chwng kaisa samung khlaimani chwng uansuk, ma uansuk. Haini bagwi chwng a dino chwng kaisa bukhuk ni bo uansugwi nango, abo a dino belai khe chini Tripura hao hahakar wngmani sal. A dino wngwi no chini bubagra chwngno kaisa bwrwi songchai rwmani. Hwnkhe tini ni o sal chini o dino, o tini ni o salno rwgwi chini oro phai narwk rok tongwi manjak phaikha chini sara Tripura ni advisory member madam, bono bo ang belai khe hambai ma rwo, bo tini boyosko chairperson bo onek. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai samung sitra khlainairok bai soksawi kwlangjakha khoroksa chakrani tongthai nok patimung Ijamtola Chandrapur amchaini koktwma. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok, paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharma bai yaphao phaikha hor jwlai. A patimungno twi belai kheno kha khamjakmani kok sakha nokni nokphang. অত্যাচার করতেছে, বাড়ি ঘরে থাকতে দেয় না তো। আমি আইছি যে কিছু জিনিস জানছে, ওই বড় থিয়েটারটা যে, হ্যাঁ, আমারে হয়রানি করে পুলিশ নিয়ে আইয়ে, নিজেও পুলিশ। কে? হ্যাঁ, ওই জায়গার জিনিসপত্র গুলো নেয় কি সব, ওই জন্য সাইকেল টাইকেল আগেই ভেঙে গেছে। তারপরে জিনিসপত্র আছে, যা আছে সব নিয়ে গেছে। কিছু গুলো কয় নিমুই, যে ছেলেটা কথা বলছে, এরপরে নিমুই 500 টাকার বান্ডিল বান্ডিল টাকা নিয়ে গেছে। আমি ওই আমার বিছানা চলে আসছি, বিভিন্ন জায়গা থেকে আইয়া, সারা ইন্ডিয়া ঘুরে আমি আইয়া পয়সা পয়সা জমাইয়া সোশ্যাল ওয়ার্ক করি, সমাজ সেবামূলক কাজ। মানুষ বিভিন্ন রকম জিনিস টিনিস দেয়। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo SFI tei TSU Sodor District Committee ni twidulmung bai kaibrwi sanmungno twi Rajakhor Agulio khlaijakha kaisa himbotok. Manjakha Secretary Srijon Deb, President Pritam Sil tei TSU ni Secretary Sujit Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Chasalo SFI tei TSU Sodor District Committee ni twidulmung bai NEET amjokmungni question paper leak wngmani no twiwi kaibrwi sanmungno twi khlaijakha himbotok. Paithago Shiksha Bhavan bwskango thangwi khadumani phunuklaikha SFI tei TSU ni adongrok. আমরা এসএফআই এবং টিএসইউ সদর বিভাগীয় কমিটির ডাকে চার দফা দাবির ভিত্তিতে আমরা আজকে এখানে মিছিল সংগঠিত করব এবং মিছিল শেষে আমরা একটা সংক্ষিপ্ত সভার আয়োজন করেছি। এবং আজকের এই চার দফা দাবির অন্যতম দাবি হচ্ছে শিক্ষার বেসরকারিকরণ বন্ধ করতে হবে। আমরা দেখছি আমাদের রাজ্যের মধ্যে এবং দেশের মধ্যে, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যের কথাই বলবো, যে 2018 সালের পর থেকে শিক্ষাকে বাণিজ্যিকীকরণ করবার জন্য রাজ্যের সরকার একের পর এক নীতি গ্রহণ করছে এবং শিক্ষাকে সংকুচিত করবার মধ্য দিয়ে, বেসরকারিকরণের মধ্য দিয়ে আমাদের রাজ্যের মধ্যে শিক্ষার সংকট তৈরি করবার চেষ্টা চলছে। এর বিরুদ্ধে আমরা ভারতের ছাত্র ফেডারেশন প্রথম থেকেই মাঠে আছি এবং আমরা মনে করি আমাদের এই সময়ের মধ্যে দ্বিতীয় অন্যতম দাবি হচ্ছে যে শিক্ষক সংকট। আমরা দাবি করছি যে রাজ্যের মধ্যে, রাজ্যের স্কুলগুলোতে যেভাবে শিক্ষক সংকট বাড়ছে, অতি দ্রুত রাজ্যের স্কুলগুলোতে পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক নিয়োগ করতে হবে। এবং আপনারা জানেন যে আমাদের রাজ্যের 350টি এরকম স্কুল আছে যে স্কুলে একজন করে শিক্ষক দিয়ে পড়াশোনা করাতে হচ্ছে ছাত্রদের। এই অবস্থায় আমরা দাবি করছি স্কুলগুলোতে শিক্ষকদের নিয়োগ করতে হবে। আমাদের রাজ্যের বেকাররা প্রত্যেক দিন কোনো না কোনো জায়গায় ধর্ণা দিতে হচ্ছে। এই জায়গায় শিক্ষক যদি নিয়োগ না হয়, শিক্ষা এমনিতে বেসরকারিকরণের দিকে ঝুঁকবে। এই জায়গায় আমরা দাবি করছি পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক নিয়োগ করতে হবে। এবং এই যে আমাদের রাজ্যে বর্তমান সময়ে যে শিক্ষাঙ্গন, বিশেষ করে কলেজগুলোতে, কলেজ ক্যাম্পাসগুলোতে যেভাবে ছাত্রদের উপর আক্রমণ চলছে, আপনারা জানেন যে আজ থেকে প্রায় এক মাস আগে বিবিএম কলেজের একজন ছাত্রকে প্রকাশ্যে মেরে তাকে মাথা ফাটিয়ে আমাদের হাসপাতালে নিয়ে যেতে হয়েছে। এই জায়গার মধ্যে আমরা দাবি করছি কলেজ ক্যাম্পাসগুলোতে ছাত্রদের নিরাপত্তা প্রদান করতে হবে। যারা দ্বাদশ শ্রেণী থেকে উত্তীর্ণ হয়েছে, তারা বর্তমান এই নতুন শিক্ষাবর্ষে কলেজে প্রবেশ করবে। এই কলেজে যারা প্রবেশ করবে নতুন ছাত্র, তাদেরকে আমাদের রাজ্য সরকার, রাজ্য প্রশাসন, কলেজ প্রশাসনকে নিরাপত্তার সুনিশ্চিত করতে হবে। এবং আমরা আজকের এই কর্মসূচির অন্যতম প্রধান যে দাবি, যে আমরা দাবি করছি ভারতের ছাত্র ফেডারেশন সারা দেশের মধ্যে, আমাদের রাজ্য থেকে দিল্লি একটা আওয়াজ উঠেছে। সে আওয়াজ ওঠার অন্যতম কারণ হচ্ছে যে নিট সহ যে প্রবেশিকা পরীক্ষাগুলো আছে দেশের মধ্যে আমাদের, সে পরীক্ষাগুলোতে যেভাবে দুর্নীতি তৈরি হয়েছে, দুর্নীতির দায় স্বীকার করে আমাদের দেশের Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Korbuk Sub Division TWF ni luachijakmung bai palaijak Fifth Foundation Day. Manjakha TWF Central Committee GS Anujit Devi Tripura, MLA Sanjoy Manik Tripura, MDC Sujoy Uchoi no khobwi tei kubun adongjwk song. Aswk puilano cake cutting khlaimani bisingtwi chengjakha panda, aboni yagulono TWF ni samung humungno twi kok sakha pandao manjaknai narwairok. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tamo thwi de mukhni thangbai kha? Mai thwi kha na? Painai kha, tabuk tei swrapsa kheno tamni hwnmale panda bisi bolong ya. Chini sir MDC bo Omorpuro tei kaisa program manjakna nango. Aboni bagwi chini oro jotto bwrwi bodol phaimani bagwi jotto bwrwi rokni bagwi tei waisa phan khe bwrwini wngwi bubagrani wngwi chwng long live hinlaiwano, ayuk lokthung hinlaiwano. Bubagra ki! O baksa ukulogo thujak tongo. Selejak bai kha ta, mai thwijak kha. Kokrok no bagwi misti tongo. Ta wanadi. Misti tongo, singra tongo. Chwng tini moto patolo phano mangnai. Singra chakhe moto patolo wngno hiya diba na? Moto patolo manglainai chwng tini hai se. Bwrwi bodol ki! Hambai, belai no kha tongthokha. Puilano hambai maro chini TWF Foundation Day 5 bosor kakha achaimani sa, o panda no rwksai tini chwng chikonsa panda khaimani bisingo. O program ni achukphang okra sobani sobapoti chini bachwi no bumung pogwi thangkha Suchitra de hinkha. Sumitra Debbarma, bono bo paiphlaiya hambai, khulumung yapharo. Tai phai sokphaijak chini 25 Nutun Bazar Malbasani MDC chini sir Sujoy Uchoi, bono bo paiphlaiya hambai. O jora kaham no rwmani bagwi, chwng bwrwi rokno logi rwmani bagwi, bono bo paiphlaiya, paiphlaiya kha bai khu bai hamjakmung yapharo. Tai phai sokphaijak chini YTF Block Committee ni President chini Takhuk Topon Debbarma, tai phai sokphaijak chini Korbuk Block Committee ni President chini Takhuk Da Jonomoni Tripura, tai phai sokphaijak TWF Block Committee ni Vice President chini Bukhuk Tomboi Reang, tai sokphaijak chini TWF Block Committee ni Cashier chini Bai Chandra Lakshmi Jamatia, tai phai sokphaijak chini Bukhuk Mina Chakma, TWF ni member, tai phai sokphaijak Sima Debbarma chini Block Committee ni Secretary, tai oro ani mani soma, tai ani bai songrokno norokno kha bai khuk bai khulumung yapharo, tai chobani chibai yapharo. Tini chini Foundation Day, chini bwrwi bodol achaimani sal, o achaimani sal buphuru simi songchajakha hwnmale, chini first ni president, chini president, chini puilani Tipra Mothani Duma bodolni wngwi je president songchajaknai, chini Madam Sindhu Kuina Jamatia, bo first president wngo. Bono president songphuruni hoite 6 June chwng aphuru Khumulwngo panda khlailaio, program khlailaio bwrwirokni wngwi. Aphuruno bono president songkha chini puila TWF ni president. Aphuruno hoite chini buma bodol TWF achaimani sal hwnwi rwksawi taksa jora panda khlai tongjago, tai o Foundation Day no palai tongo. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়।